E questa è la formazione della Cireale Con la maglia numero 1 Alfonso Zizzania Con la maglia numero 3 Francesco Robbio Con la maglia numero 8 E Giuseppe Piccolo della sezione di Pico Valencia Amici sportivi ancora una volta Forza a Cireale E tu vede balla da E tu vede balla da E non fare passaggi Che cavolo fai E tu vede balla da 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 E tu vede balla da